الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца закагӀаталъул бицине байбихьун букӀана, диналъул вацал, гъолъул хиралъи ва бахъичӀун тани букӀунеб, нилъее шаргӀалда жанир рачӀараб хӀинкъиялъул бицана. Гьанчиялдаса закагӀаталъул тайпаги, гьелъул Аллагьас хъван батани тайпабазул цо дагьаб нилъеца баян гьабилаха рузманалда жанир. Нилъеца хиралда бицана, анлъго батӀаяб жо букӀуна жинда закагӀат тӀалъулеб, тайпабиха закагӀаталъул. ТӀоцебесеб хӀайванал руго, кӀиабилеб пихъги гьал хьарал жалги руго, лъабабилеб месед гӀарац, гӀарацасе реброха. Ну, нилъер гьаб заманалда гьедин жанибе гьаб кахдил гӀарацги уна. Гьелъул нилъеца тӀаде щвараб мехалъ бицина, Аллагьас хъван батани, щайгурелъул цебе меседги гӀарацги бича-хисиялъе гьанчо валюта гӀадилан хӀалтӀизабулеб жо букӀана, кинабго жо гъолдалъун букӀуна даран. Гьанчи нилъеда лъалаха кахдил гӀарац буго нилъер кинаб калъул бакӀалъ чӀараб кинабниги жоялъ нилъеца хӀалтӀизабулеб. Ункъабилеб гьагъаб клад, мисалалъе, чиясда батараб, гьединго рудник, гьагъал ископаемыял рукӀунебха, мисалалъе, гъобаса бухъун батана асда, мисалалъе, месед. Щуабилеб бича-хисиялъул гъода тӀасан кьезе кколеб, анлъабилеб кӀалбиччаялъул закагӀат. Гьеле гьел тайпаби руго, диналъул вацал, нилъеда закагӀат нилъеца кьезе кколелха. Гьазулъаги нилъеда гъорлъ ругел рицина нилъеца, Аллагьас хъван батани. Мисалалъе босани, рудникалъулги кладалъулги гьанчи нилъее бицун щибизеха гьаниб. Общий нилъеда гъорлъун нилъеца дандчӀвалел рицина нилъеца, жакъа тӀоцебесеб гьаб хӀайваназул бицине буго нилъеца, Аллагьас хъван батани. ХӀайванал закагӀат нилъеца кьезе кколеб. Гьенибги нилъеца гьадинго хӀайваниланги абун гъозасан закагӀат кьезе ккелареб жо букӀунарелъулха, гъолъул жиндирго шартӀал руго, гъоб бахине кколеб къадар буго, кин букӀине кколеб кинабго жоха. Чи хӀайваналги, диналъул вацал, закагӀат нилъеца кьезе кколеб бусурбанчияс. Кинавниги нилъеца кваналел хӀайванал гуро, кваназе гьанбевулел хӀайванал гуро. Варани, гьанже чӀегӀер хӀайван, чӀегӀер хӀайваналда жанибе гамушги унаха. Гьебго гӀиял цӀани, гьезул тӀанчӀигиха щивазул. Крупнорогатый скот, мелкорогатый скот. Крупнорогатый скоталде жанибе ва ганщалги уна, гӀачиялги уна. Мелкорогатый скоталде жанибе цӀаниги уна, гӀиялги уна, варанабиги. Гьеле гьел руго нилъеца закагӀат кьезе кколел хӀайванал. Гьаб гьазда хӀайванада закагӀат тӀалъизе кканиги, ункъо шартӀ буго, диналъул вацал. Гьал шартӀал ругеб мехаца гъоб закагӀат гъодаса кьезе ккей нилъеде тӀаде бачӀунебха. ТӀоцебесеб буго нисаб. Нисаб буго, диналъул вацал, бищун дагьаб къадар шаргӀалъ нилъее чӀезабураб. Гъо бищун дагьаб къадар, гъоле гъо бищун дагьаб нилъеда шаргӀалъ бихьизабураб къадар гьагъалде бахараб мехаца нилъеде гъоб закагӀат кьей тӀаде бачӀунеб. Варанабазулъ, чӀегӀер хӀайваназулъ, гӀиялъ батӀа-батӀабги букӀунеб къадар. Гьеб буго нисабилаб жо, бищун дагьаб къадар. ШаргӀалъ нилъеда бихьизабураб гьанибе къадар нужер варанабазул букӀа, гӀиязул букӀа, гӀачиязул букӀа щвани, гьелдаса закагӀат пуланаб жо, мисалалъе, щиб кьезе кколеб нилъеда шаргӀалъ бихьизабун букӀунаха. Гьеб буго нисабила абулеб жо гӀарабалъ. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьагъаб бищун дагьаб къадаралдеги бахун, нилъер кверщаликь. Бищун дагьаб къадаралде бахин, нилъеца бицанха закагӀат тӀалъулеб даража буго. Гьагъабе бахараб, мисалалъе, къадар хӀайваназул руго нилъер, гьагъадин бахухъе, гӀодобе инчӀогон, гьагъаб къадар хӀайваназул сахаб соналъ нилъер кверщалида гъоркь букӀин. Сон свери гъолъулха. Гьеб кӀиабилеб шартӀ. Лъабабилеб шартӀ, диналъул вацал, гьединго тӀалъизе ккани, авлахъалда, нилъер хӀайванал кваназе рихьизарураб бакӀ рукӀунарищха? Гьадин авлахъалда кваналел гъол хӀайванал рукӀин. Откормалда лъурал, рокъор жанир ругел хӀайванал гурел. Гьелъулги нилъеца тӀаде щвараб мехалъ бицина гьаниб. Гьеб буго лъабабилеб шартӀ. Ункъабилеб шартӀ, хӀалтӀизарулел хӀайванал рукӀунгутӀи. Гьанжецин нилъер рукӀунароха нилъер умумузул оцал. Гьединго дорехун варанаби ругел чагӀаца, варанаби рекьаризеги лъим баччизеги кинабго жоялъ хӀалтӀизаруларищха? ХӀалтӀизаруларел хӀайванал рукӀин. Гьеб буго ункъо шартӀ закагӀат хӀайваналда нилъеца рицарал тӀалъизе ккани бугебха. Гьанже цо-цо ккун гьаб шартӀалъул цо дагьабго къокъаб общий къагӀидалъ нилъеца баян гьабизе буго, диналъул вацал. Гьанисан чанги жо мекъса бичӀчӀине бегьула, бичӀчӀунгутӀизе бегьула, диналъул вацал, рес бугелъул, гьадилан бичӀчӀинабизе аскӀоре рачӀинеги, бокьани телефоналда цӀехезеги, алхӀамдулиллагь, гьедин нужеца бичӀчӀинчӀеб жо бичӀчӀинчӀо гъоблъиялда тезеги тоге. Гьанже нилъер рес бугелъул. Ну, гьаниб кьураб суалалъе жавабазеги жоги нилъер рузманлъидал нилъер гьаб халалъула, гьелъ цо бичӀчӀинчӀеб жо аскӀове рачӀине бегьула, диналъул вацал. Бокьарада аскӀове рачӀине бегьула. ТӀоцебесеб, диналъул вацал, нисаб, гьагъалго варанабазул, нилъеца абухъе гӀиязул, чӀегӀер хӀайваналъул жиндир бихьизарураб нисаб буго шаргӀалда жаниб. Гьагъаб къадарха, минимальный къадар, бищун дагьаб къадар закагӀат тӀалъизе ккани. Нилъеца варанабазул кинабго жо бицинаро гьаниб, а варанабазул буго гьаниб бищун гӀемер батӀа-батӀал къадарал гъозул. Вараниялъул цо авал бицун тела нилъеца, щугоялде варани щвараб мехаца, щуго варани буго чиясул, гьагъалдаса сон сверарун гъосул гьагъаб щуго варани гьасухъги букӀаго, гъос закагӀат кьезе ккола. Ну, гьалдаса кьолеб жоги щуго вараниялъул цояб варани гуроха. Гъоб щуго вараниялъул сон сверараб мехаца цо сон бараб гӀиялъе жо кьола. Хадур гьалъуца гӀемерал къадарал руго, гьанже нилъер гьанир варанаби рукӀунарелъулха гьалъул нилъеца гьадин цо кинабго бицинаро гьалъул, нилъерго дагьаб заманги халатанха. КӀиабилеб, чӀегӀер хӀайванал. Нилъер гӀачиялги ганщалгиха. Гьелъул закагӀат тӀалъизе бищун дагьаб къадар буго чиясул кверщаликь букӀин 30 жо. Гьелдасан байбихьул. 30 жо буго, гьагъалдасан закагӀат тӀалъи гъосда байбихьул. 30 жоялъул, диналъул вацал, цо сон бараб хӀайван бихьизабула кьезе шаргӀалъ, цо сон бараб хӀайван. ХӀанчи бицин нилъеца. 30 жо буго чиясухъ, гьагъаб 30 жо кверщаликь букӀаго, цо сон сверана чиясул, мисалалъ, гьале жакъа рузман къо, гьалаб число, мисалалъеха, октябрь, ахирисеб гьале. Жакъа дир руго 30 хӀайван. Сон сверана, гьелдасацин гьижрияб абулеб нилъеца, гьижриялдалъун хал буго нилъеца, жакъа РабигӀул-аввал батила 13-абилеб. Гуреби? 13-абилеб РабигӀул-аввал. Жакъа дихъ буго 30 хӀайван, дирха. Дихъ гуроха, дир, мисалалъ. Гъов хазаинги вукӀин кколелъул. Хадусеб 13-абилеб РабигӀул-аввалалде щвезегӀан гьагъаб 30 хӀайваналъул къадар гӀодобегӀан ккечӀо. Гьагъалдаса хадусеб РабигӀул-аввалалъ нилъеца кьола цо сон бараб хӀайван. Гьалъулъ батӀалъи гьечӀо, бихьинаб букӀа, цӀуяб букӀа, гьалъулъ кьолеб мехацаха. Гьанчи цӀикӀкӀуна-цӀикӀкӀуна кӀолъу чиясул хӀайванал. ХӀайванал хьихьунги чи вуго. Гьаб 30-ялда тӀалъана цо сон жаниб, цо сон сверамазда цо хӀайван кьезе цо сон бараб. Чамалде гъоб къадар бахинегӀанха гъоб цо кьолеб чияс? 39-ялде хӀайваназул къадар бахинегӀан. 39 включительноха. Гьелда щвезегӀан сон свераниги, сон сверула, сверула буго усул, мисалалъе, 30 гъоркье ккун гьечӀо, 31 буго цо сон, 32 буго, 33 буго, 39 буго, мисалалъе. Гьебго цо сон бараб жо кьола. Амма уже 40 гӀана чиясул хӀайван. Сверана сон, 40 гӀараб мехаца гьединго хӀайван кьола цо, амма кӀиго сон бараб именно гӀака кьезе ккола. КӀиго сон бараб гӀакалаш, гӀачӀарлаш абулеб. ГӀачӀарлаш абулеб. Ну, нилъеда бичӀчӀинеха. 42 сон бараб кьола. Именно бихьинабги бегьуларо, гӀачӀар кьезе ккола, мисалалъе. Гьанчи гьебги кидалъизегӀан? 59 гӀезегӀан. Включительноха, 59. 59 буго чиясул, батӀалъи гьечӀо, гьагъабго 2 сон бараб цо гӀачӀар кьола, сон сверараб мехаца. Гьелде щвезегӀан. Амма 60 гӀана. 60 гӀана, диналъул вацал, 60 гӀараб мехаца, нилъеца гъоб 30 бугеб мехаца кьезе кколеб абичӀищха цо сон бараб цо хӀайван. Лагъалдаса исхадицаги гьарун, кӀиго цо-цо сон бараб хӀайван кьола, 60 бугеб мехаца. Гьанисан уже дальше ара мехаца рикӀкӀуна, кин кьелебалиха, гьаб бакӀалъа дальше ара мехаца. 70 буго мисалалъе. Нилъеца гьанкӀан 40 гӀара мехаца 2 сон бараб гӀачӀар кьолеб абичӀищха? 30 сон бугеб мехаца цо сон бараб, бокьани гъоба бихьинаб букӀа, цӀуаб букӀа, батӀалъи гьечӀун кьезе бегьула. Гьанчи гьаниса исхадит гьанун 70 гӀана чиясул. 40-ги 30-ги буго, гьечӀищха? Цо сон барабги кьола, ва 40-ялъул 2 сон бараб цоги кьола. 80 гӀана, 40, 40, гьечӀищха? 2 сон бараб кӀиго кьола. 90 гӀана. 30, 30, 30 бачӀун, бачӀинчӀищха? Лъабго цо-цо сон бараб бихьинаб жо кьола. Гьагъадилан хал гьабула гьалъул. Гьабги цинги гьаб бугев чи, гьаб нилъеца гьанчи гьаниб бицарабщина, гьал жал итак нилъеда кинадал ракӀалда чӀоларо, нилъеца цо бицунаб буго гьаб, аскӀове рачӀине болеб нилъеца гьалъулха. Гьеб буго гьалъул, вообще, хӀайваналъул. Гьанчи чанги букӀуна, мисалалъе бакӀал, гъоб 30-гиха 40-ги кӀиялъе соответствовать гьабулеб. Гъодинаб бакӀ ихтияр букӀуна бокьараб кьезе. Кин гъоб, 120 буго чиясул хӀайван. 120-ялъухъ лъабго 2 сон бараб жо бачӀуна, бачӀунарищха? Гьединго ункъо цо сон бараб жоги бачӀун. Бокьараб кьезе бегьула гъоб бакӀалъ, гъоб бащалъиялъул ккараб бакӀалъха, соответствие ккараб бакӀалъ. Гьедилан уна гьалъул. Гьанчи гьал гӀиязул, цӀаназул, гьеб нисаб, бищун дагьаб къадар закат жедеда тӀалъула, диналъул вацал, 40 жо чиясул букӀин. 40 жо гъосулги буго, гьаб 40 жоялъ сон сверана гъосие. Сон сверана 40 жоялъухъ, гьас кьола 40 гӀиялъе жо субатан, 40 цо сон бараб гӀиялъе жо. Именно гьанибги лъазе ккун лъеда именно цӀояб хашибилал дявли. Гьеле леб жо кьезе ккола. Бихьинаб бегьуларо. Гьаб 40 букӀуна кидалъизегӀан? 120-ялде щвезегӀан, включительноха. 40-ялдаса 120-ялде щвезегӀанги гьаб цо жо кьола. Уже 121 жо гӀана чиясул. 121 жо гӀараб мехаца, гьебго цо сон бараб цӀояб кӀиго жо кьола кидалъизегӀан? 201 включительно гӀезегӀан. 201-ги буго чиясул, мисалалъе, кӀиго кьола. Гьанчи гуро, 201 гуро, 200 гӀезегӀан. 200 гӀезегӀан кӀиго кьола. 201 гӀана чиясул, уже сонги сверана, гъос уже лъабго кьола гьагъабго цӀояб цо сон бараб жоха. Цо сон бараб жо кидалъизегӀан? 359 включительно. Гьелде щвезегӀан. Гьеб мехацаги лъабго жо букӀуна. Уже 400 гӀана, 400 гӀараб мехаца ункъо кьолаха. Уже дальше щибаб нус-нус рикӀкӀун. 500 буго щуго, 600 буго анлъго, 700 буго анкьго. Кьола. Гьадин цӀаназул гьаб шартӀ буго гӀиязул цо сон бугеб жо букӀин, амма цӀаназул шартӀ буго кӀиго сон бугеб жо букӀин, кьолеб жоха. ЦӀаназул гьабго жо буго, амма кӀиго сон бугеб жо букӀин. Гьанчи гьаниб цоги лъазе кколеб жо буго гьаб, цӀаниги гӀиялги журан руго чиясул. Аде-адена рикӀкӀунаро. Общий цӀанигун гӀиялгун руго 40 жо гъосул чиясулха. Гьагъаб, значит, гъосул закагӀат кьезе нисабалде щвараб жо буго. Гъоб бакӀал жаниса кин кьелеб закатилан абуни, бищун кьучӀаб рагӀиялда бачӀуна процентное соотношение балагьила гӀемер гӀиялищ ругел, гӀемер цӀанийищ ругелха. Цо рагӀи буго гьедин гӀемер бугелдаса кьелила. А так цоги рагӀиги буго бокьараб кьелила. Амма кьолагоги бищун, гъоб кьолеб закат щолев чиясе маслахӀатаб лъикӀаб вариант хал гьабила чияс. Гьеб буго, диналъул вацал, гӀиязулги нилъеда лъазе кколеб жоха. Гьанчи кьолеб жоялъулги шартӀ букӀунаха нилъер рикӀкӀине ккани. Гьагъабго къурбаналъе букӀа, гӀакъикъалъе букӀа, нилъеца хъолеб жоялъ нилъеда лъала жиндирго определённый шартӀал рукӀун. Гъобаги нилъеда лъалаха къурбаналъе, гӀакъикъалъе цо сон гӀураб жо букӀине ккола. Гьале гьанибги цо сон гӀураб жо букӀине ккола. Кьезе кканиха. Цинги анлъго моцӀ гӀиятлъи жоялъулги гӀун цересел цаби гъолъул рортун ратани, гьеб бегьулиланги абула. Цересел цаби рортун ратаниха. РатичӀони цо сон камилаб гӀей. Гъоб кьезе бегьизе ккани, рикӀкӀине кканиха. ШартӀал кьолеб жоялъул. ГӀайиб бугеб кьезе бегьулароха, диналъул вацал. Фаризаяб закат кьолалъа вугев, гӀайиб бугеб, гӀунгутӀи жинда бугеб хӀайван кьуни, рикӀкӀунаро гъосул закат. Къурбанги, гъоб гӀакъикъалъиги гъоб бегьулареб гӀадиланха. КӀиабилеб унтараб. Гьебго унтараб хӀайван кьолабго закаталъе рикӀкӀунаро гъобги. Кида рикӀкӀунареб? Гьаб кӀиябго гӀайибги гӀунгутӀиги гъосул кьолеб закаталъул къадаралда жанир сах-саламатал гӀиял рукӀа, гъол хӀайванал рукӀа, руго гӀамехаца. Амма киналниги гъосул, гьагъаб кинабниги бугеб чӀерхӀоянги, кинабго гӀиялги, гьаб гӀайиб-гӀунгутӀи бугел руго киналго гъосул, гьебмехаца рикӀкӀун. Гьебмехаца кинабго гъодинаб лъабги гъосул. Жанир сах-саламат руго гӀамехаца, сах-саламатаб гӀайиб-гӀунгутӀи гьечӀеб, унтичӀеб кьезе ккола. Гьединго гьаб нилъеца абураб шартӀлъун бугеб гьаб гьажалалъ. ЦӀояб кьезе бихьизабураб бакӀалъ бихьинаб кьуни рикӀкӀунаро. Нилъеца гьалав гӀиязулги абуна, бихьинаб кьезе бегьуларо, цӀояб кьезе ккола. Добаго доб 40-ялъул бакӀалъ кьолеб чӀерхӀевналъулги гъобаги гъоб 2 сон бараб цӀояб букӀине ккола. Гьеле гьел шартӀал руго именно цӀояб букӀин, варанабазул букӀана единственный доба исключение, гъоб щуго вараниялъул цо гӀиялъе жо кьолеб мехаца гъоб бегьилила бихьинаб цӀояб кьезе батӀалъи гьечӀун. Амма гьал жедедасаго гьаздасан кьолеб мехаца гьаб шартӀ буго цӀояб букӀин. Гьебги. Гьанчи гъодинго количествоялъе, гъобго жура-гъуран чӀерхӀайваналги, гьал ганщалги руго чиясул, гьагъадинго рикӀкӀун, отдельно рикӀкӀунаро, цадахъ рикӀкӀун. Мисалалъе, 20 гамушги буго чиясул, 20 гӀакаги гуро, 30-лъа букӀиналъул шартӀ, 15 гӀакаги буго, 15 гамушги буго. 30 гьечӀищха? Къадар бахун буго гъосул. ГӀиял цӀадни журан ругеб мехаца бахунеб гӀадилан вуха. Гьедилан гьел жал руго, диналъул вацал, гьаб жоялда нисабалда хурхараб къадарха. Гьединго шартӀалги кинаб букӀине кколеб хӀайван, хъолеб, кьезе бугеб хӀайванха. КӀиабилеб нилъеца шартӀ абун букӀана гъолъул сон свери. Гьабго нилъеца бицарабха. ХӀайваназул 30 букӀа, гӀиязул 40 букӀа. Дихъ буго гьамехаца, дихъе гъоб щвана, дир гьагъаб гӀана гъоб къадар, лагъаб къадарлъу гьаб нилъер гьижрияб лунный календарха. Гъолда цо сон сверизе ккола. Гьеб лунный календаралъулги 354 къо букӀуна. Гьеле леб къо ине ккола дир кверщаликь гъозул. Мисалалъе босани, гьагъадин руго дихъо 30 хӀайван, мисалха. Бащдаб сон ана, батӀалъи гьечӀо, моцӀ хутӀана сон сверизе. Дица мисалалъе цояб биччана. 29 гьечӀищха дир гъоб? Сон къотӀул. Щай, къадаралдаса гӀодобе ккана. Минимальный къадаралсаха. Минимальный къадаралса гӀодобе ккана. Гьелъ гьагъаб сон сверизе ккола гьаб минимальный къадар нилъер кверщаликьги букӀаго. Цинги сон нилъеца бицанха рикӀкӀинги байбихьула, дихъе цо кӀиго хӀайван щваралса гуро. Гьагъа минимальный къадар дир кверщаликь гӀаралдаса рикӀкӀине бащвала заман. Дир мисалалъе гьанчилезегӀан 29 буго, жеги заман рикӀкӀунаро, 30 гӀана дир. жакъа гӀана дилъ гьеберго, жакъалса рикӀкӀин рашвал. Хадусеб жакъа къоялъ лъугьинеги лъун, гьагъаб тӀалъула гьеб мехаца. ТӀалъараб мехаца, диналъул вацал, закат нахъ бахъичӀогун рес кӀвараб хӀалалда гьекко-гьекко гӀедегӀел гьабунги тӀадаб буго чиясе закат кьезе. Щай гурелъул гъоб Аллагьас гъосдасан гъоб щолел мустахӀикъал чазе бихьизабураб боцӀи-мал буго, гъосул гуро, нилъеца бицухъеха. Гьеб. Гьанчи, лъабабли условие букӀана нилъер, диналъул вацал, авлахъалда кваназарулел хӀайванал рукӀинха. Авлахъалда кваназарулел хӀайванал рукӀин, гьаниб общий къагӀидалда гӀалимзабаца батӀа-батӀа хилафалдаса кинабго бищун кьучӀаб рагӀи тӀаса бищараб буго, мисалалъе босани, авлахъалдаги биччачӀогун лъабго къоялъ и тӀаде чияс рокъоб хӀайван кваназабуни, кваназабула бугони, закат гъода тӀалъуларо. КъватӀибеги биччачӀогун рокъобха бугони, лъабго къо и тӀаде. Цинги цогиги букӀуна жиндирго авлахъалда кваназабузе бегьула чияс, жиндирго авлахъ буго чиясул. Гъоб бакӀалъги жаниб закат тӀалъиларила гъоса кида цӀакъго гӀемераб, мисалалъ, ялъуни арендалъ босун гъосул. ЦӀакъго гӀемераб аренда кьезе ккола ус батани гъоб жинца босараб ракьалъухъ. Амма цо гьадин цо нилъеца гӀадамаца гъорлъ, гъорлъу дагьаб понятиябги чац гьелъухъ гьеб аренда, мисалалъ, кьолеб жо гӀемер гьечӀилан абуни, гъоба гъоб авлахъалда кваналеб хӀайваналъухъги закат кьезе ккола. Ункъабилеб шартӀ буго, диналъул вацал, хӀалтӀуе хӀалтӀизарунгутӀи хӀайванал. Нилъеца бицарабха, оцал цере рукӀунел кӀарал кинабго жоял хӀалтӀизарул гъодинал рукӀунгутӀигиха. Гьединал ругониги, 30 жо буго, 30 жо буго хӀалтӀизабула. Рухъ гьаризеги, лъим баччизеги, цоги жоялъеха, закат гъода тӀалъуларо гьагъаб хӀайваналда. Амма гьаниб нилъеда лъазе кколеб жо, диналъул вацал, гьале тӀоцебесеб кӀиябго шартӀ тӀубан буго нилъер, буго. Нисаб къадарги буго, кӀиабилеб сонги сверана. Гьанчи ахирисеб кӀиябго шартӀ камун буго нилъер. Нилъеца бицанха закат тӀалъуларо кьучӀаб рагӀиялда рекъон. Амма гӀалимзабаца рехсолабго гьаб ахирисеб кӀиго шартӀ камун бугониги, лъикӀаб бугила. ТӀадаб гуро хаймаца. Хирияб бугила, лъикӀаб бугила, гъоб закат кьезе, щай, гӀалимзабазул хилафалдаса къватӀире рахъун. ГӀалимзаби ругила чанги гьаб ахирисеб кӀиябго шартӀ, гъолеб авлахъалда кванайги, цинги гъоб хӀалтӀула гьечӀел гъол хӀайванал рукӀингиха. Гьеб бугониги закат тӀалъулилан абулел гӀалимзаби ругила. Гьел гьагъал шартӀал ругониги хирияб бугила чиясе, тӀадаб гьечӀониги закат кьезе гъоб хилафалдаса къватӀире рахъинеха. Гьаб жо буго, диналъул вацал, цо дагьаб общий къагӀидалда хӀайваназул нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀинчӀеб жоялъе аскоре рачӀине бегьула, диналъул вацал, гьалъулха, цӀехезе бегьула, телефоналъги цӀехезе бегьула. Гьагъаб щияб санагьил нилъер гъоб количество бугонагӀан, щияб санагьил нилъеца кьезе кколеб жо буго закат. БугонагӀан, гъоле гъоб нилъер гъоб количествогун нилъер сон сверанагӀан. Кьезе ккола закат. Количество, минимальное количество гъоркь бугони нилъеца бицанха кколаро. Аллагьас бицаралда гӀамал гьабизе диеги хадуб нужееги киназего тавфикъ кьеги, диналъул вацал. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.